Rwng tini kok salanya Tiprasa rok baksa viral ngani bagwi video sitra ke slamlaimani. Chung nugo tabuk Instagram reels khulungnai di norok Tiprasa rokni video kwbang mano hamya nungnai ri bara somoi ri chikon chumui viral rokni video haike borok slamnani chesta naio viral ngani bagwi. Camera khuluka video khaikya eko musawai pan phunuka ri phano khugui phunuka just pano khlai phunuka ta tobo views manan bagui eko tharki rokno hanan bagui ta hamya samungno eko trending hinui wansugui srwnglai batalai khali tonglaio tabuk Tripura jogrok omo bo ri gnai kanjaksi norok nugui mana jagao reels khai bo kaham kai Tiprasa ni culture ro maintain khlai promote khadi taibo Tiprasa ni kanmung chumung rok haste hayung pijak thung hinui wansugui omo simia tei bo kwbang mano chini Tiprasa rok tabuk samung hamyao kubuljak yango Tiprasa rokni nok lama rok thangui nadi lama tei gari kaham ke cholimia lama watwa kanya harpek humui miya kebo school thangmaya belai khe wanama siksa chini Tiprasa rok tabuk hamya lama o klugjak yang Tiprasa rok bo drugs chawi hamya lama o klugjak Tiprasa rok bo hamya kubuni dofa bai kajangna rok hai irai kubuljak nobra wati faike ke Tiprasa rokni nok nukhung tongnani jaga kwrui amona wansuktai nung Instagram reels khaibo nini dofani nini hukumu nini risum no nung promote khadi kahamke nung rirok chumya kahamke nung buini sikiwui nung ani ke video khaiga ke nini culture ke siniya amsung no tini video hambai.